Lingua Latina per se illustrata. commentarii de bello Gallico. De Caesare imperatore et scriptore. Ex utropi breviaria burbe condita, libro sexto. Anno urbis Conditae es escentesimo quinto, Gaius Iulius Caesar, qui postea imperavit, cum Marco Bibulo consul est factus, de creta est ei Galliatillu dicum, cum legionibus decen, is primus vici tel vetios. Deinde vincendo per bella gravissima, usque ad oceanum Britannicum procesit. Domo it aut annis noe, fere omnen Gallia, qua inter alpes, flumen rodanum, renum, et oceanust. Britannis mox bellu intulit, quibus anteum, ne nome quida in Roma norum cognitu erat. Germanos, trans renum aggressus, in manibus proelis vicit. Inter tot succesus, termale pugnavit, ab darverno semel praesens et absens in germania bis na legat iaius duo titurius et aurunculeius per insidias caesi sunt Extitili titili ui ab urbe condita librorum centesimi terti usque et centesimum sextum breviario caesar in pro in quian gallian profectus helvetios vagangente domuit quae sed en quaerens per pro caesaris narbonense iter facere volebat gaius caesar quod versus germanos qui ario isto duce in gallia transcendant exercit punducaret rogatus ab aeduis et sequanis quorum ager possidebatur victos pro alio germanos gallia expulit gaius caesar wanetos gente hoc ano iuncta nawali pro alio wikit Victis Germaniis in Gallia, Caesar Renum transcendit, et proximam partem Germaniae domuit. Ac dende hoc enon Britannia, primo parum prospere, tempestatibus adversis, traiecit, Iterum Felicius, magnaque multitudine hostium Caesa, aliquam parte insula in potestata in redegit. Callorum aliquot populi, ambiorige rige duce, e buronum rege, defe cerunt. Acubus legati Caesaris, circumenti insidiis, cum exercitu cui praerant Caesii sunt. Et quam aliarum legionum castro pugnata magno labore defensa essent inter quae ius quintrevelis praerat quintus quicro ab ipso caesare hostes pro leo sunt Ex marci tulli Ciceronis libro, cui titulus est Brutus, sive de claris oratoribus. Marcus Tullius Cicero, anno quadraginta a sexto cum Marco Iunio Bruto, disputat de caeseris orationibus et commentaris de bello gallico. Tum Brutus, orationes quidem ius mihi vehementer provantur, com autem saltain legii, at quetian commentarios, quos idem scripsi trerum suarum. Cicero, Valde equide, inqua, probandos, nudien sunt, recti et venus tii. Omni ornatu orationis tanquam veste dee tracta. Sed dum olu Italios habere parata unde sumerent, qui velnent scribere historia? Sanos, quine hominesa, sa scribendo dee terruit, nihil est in historia pura et illustri brevitate dulcius. De bello Gallico, liber primus, de Galliae gentibus, Gallia est omnis divis in parte stres quaruna in colunt belgae alia aquitani tertia qui ipsorum linguae celtae nostra gallia appellantur. pellantur omnes lingua institutis legibus inter se differunt gallo sab aquitanis garunna flumen a belgis matrona et sequa na dividit horum fortissimi sunt belgae propter aqua da cultu atque humanitate pro inquia longissime absunt minimae quae ad eos mercatore saepe commeant atque quae quae ad qua feminam animos pertinent important. Proximique sunt Germaniis, qui trans renu incolunt, qui buscum continenter bellum gerunt. Quad causa helveti quoque reliquos gallos virtute praecedunt, quod fere cotidianis proelis cum Germaniis contendunt, quod suis finibus eos prohibent, ot ipsi in finibus bellum gerunt. Helvetiae finibus exire constituunt, sperre deundi sublata. Apud Helvetios, longa nobilissimus fuit ad ditissimus orgetorix, is Marco Messalla et Marco Pupio Pisone consulibus regni cupiditate inductus, coniudatione nobilitatis fecit, et civitati persuasit ud de finibus suis, quom dibus copis exirent. Per facil esse, cum virtute omnibus praestadent, totius gallia imperio potiri. Id hoc facilius eis persuasit, quod undique, loci natura heluetii continentur, una ex parte flumine reno latissimo ad quartissimo qui agrum helveti un agramanis diuidit altera ex parte monte iura altissimo qui est inter se quando se helvetios tertia la culla manno et flumine rodano qui pro intia nostra helveti is diuidit his rebus fiebat ut ad minus late vagarentur, et minus facile fini timis bellum in ferre possent qua ex parte homines bellandi cupidi magno dolore affiebantur pro multitudine autem hominum et pro gloria belli atque fortitudinis angustos se fine sabere arbitravantur qui in longitudine milia passunt docenta in latitudine centoctoginta patebant his rebus adducti et auctoritate orgetorigis per moti constituerunt ea quaed proficis cendum pertinerent comparare iumentorum et carrorum quam maximum numerum quamere Saemen tes quam maximas facere, ut in itinere copia frumenti sub peteret, cum proximis civitatibus pacient amicitian confirmare. Ad eas res conficiendas, bien nium sibis atis esse dux annu, profectione lege confirmant. Ubian se, ad ean remparatos esse arbitrati sunt, oppida su omnia, numero ad duodecin, vicos ad quadringentos, reliqua privata edificia incendunt, Frumentum tu omne praeter quam quod se cum erant comburunt ut dum reditioni spe sub lata parati ore sa domnia pericula sub essent trium mensium molita kibaria sibi quenque domo efferre iubent persuaden traurici se tu et latoicis finiti mi ut eo den usi consilio oppidi sui suicis quae una cum eis proficis cantur bo iosque qui trans renu in et in agro noricum transierant, trans erant no rei pugnarant receptos ad se sociosi viasciscunt erant omnino itinera duo quibus bus itineribus domo exire possent unum persequanos, angustum et difficile inter monte iura et flumen rodanum quix quas singuli carri ducerentur mons aut altissimus impendebat ut facile per pauci prohibere possent alterum per pro inchia nostra multo facilius atque expeditius proptere quod inter fines loetiorum et allobrogum qui nu per pacati erant frodanus fluit isque non nulli loci suado transitur extremo oppidum allobrogum est proximum quae loetiorum finibus genava. ex eo oppido pons ad Helvetios pertinet allobrogibus sese se, vel per sua suros, quod non dum bonum animum populum romanum viderentur Existimabant, vel vii coacturos, ut per suos fines eosire paterentur. Omnibus rebus et profectionem comparatis, diendicunt quadia dripant rodani omnes conveniant. Isdi eserat ante dien quintam calendas apriles, lucio pisone, aulo gabinio consulibus. Helvetii per rumpere conati, munitione telis repelluntur. Caesarii, quid munteatum eset, eos per provincia nostra iter facere conari Matura taburbe proficisci, et quam maximis potest, itineribus neribus in Galliam ulteriorem contendit, et ad genavam pervenit. Provinciae toti, quam maximum potest militum numerum imperat, erat omnino in Gallia ulteriore legio una, ponte, qui erat ad genavam, iubet rescindi. Ubi, deius adventu, helveti certiores sunt, legatos ad eum mittunt nobilissimos civitatis, cuius legationis Nammeius et Verucloetius principem locu obtinebant qui dicerent sibi bi esse in animo sine ullo maleficio iter per pro in quam facere proptere aqua dali uti ter haberent nullo rogare ut eius voluntate id sibi facere licat Caesar quod memoria tenebat Lucio un Cassius consule occisum exercitumque ius ab helveti expulsum et sub jugum missum concedendum non putabat neque homines inimico animo data facultate per pro in quae tire nei sfaciandi temperaturo uriat maleficio existimabat. tamen ut spati un intercedere posset tu milita squo imperaverat con manident legati respondit diense ad deliberandum sumpturum sic quid wellant ad idus aprile esra verterentur -er interea e a legione quam se cum habebat militi busque qui ex pro in quia conwenderant ala culam mano qui influmen rodan un influit ad montagnura qui fine sequo norum ab Helvetis milia passum de murum, in altitudine per un sedequi fossanque per ducit et opere perfecto praesidia disponit castella communit quo facilius si se invito transire con arentur prohibere possit ubi ad es quam cum legati suenit et legati ad un reverterunt negat se more et exemplo populi romani posse iterulli per pro in qui andare et si vim facere conentur, prohibiturum ostendit. Helue tie aspet deiecti, nauibus iunctis, ratibusque cum pluribus factis, ali vadis rodani, qua minima altitudo fluminis erat, non nunqua interdiu, saepius noctu, si per possent conati, operis munitione, et militum concursu, et telis repulsi, hoc conatu destiterunt.